Menteri Kesehatan Nila Farid Muluk ngrauhin acara mudik Lebaran karyawan Kementerian Kesehatan sane magenah ring kantor Kemenkes Jakarta. Menkes ngwewehin ring para pemudik mangda setata nyaga kerahayuan, keselamatan miwah nelebang germas saha taler nenten ngroko ring margi. Ri sajeroning kawentenan 29 bus kasiagayang antuk 932 karyawan taler keluargaipun nglaksanayang mudik bersama ring makatah wewidangan, luiripun Purworejo, Yogyakarta, Surabaya, Palembang, Lampung, Padang miwah sane tiosan. Menkes Nila Farid Muluk ngwewehin, pamargin mudik bersama matetujon ngwantu para karyawan Kemenkes sane pacang ngamargiang Idul Fitri 1440 Hijriah, sane kasarengin soang-soang keluargaipun. Lianan ring punika, mudik bersama Kemenkes sapisanan ngwantu kawijakan pemerintah nesang kemacetan. Kemenkes taler ngwedarang ring para pemudik mangda setata rahayu, eling ring kawentenan angga miwah ngamargiang germas, gerakan masyarakat hidup sehat, saha taler nenten ngroko ring margi. Ring para sopir bus miwah kondektur, Menkes taler setata ngelingang mangda setata trepti ring margi antuk manutin peraturan lalu lintas mangda prasida mamargi antar. Jadi saya kira untuk kesehatan tentu kami titip banget. Apapun juga ini kalau apa kami juga tanggung jawab, artinya kita minta betul agar yang pengemudi ini kami cek kesehatannya, kita titip, kita sediakan agak lengkap bagus tadi. Mereka diberi ada minuman, ada toilet dan macam-macam. Jadi insya Allah tidak buru-buru dan bisa kembali dengan selamat. Oke? Keluarga dari karyawan Kementerian Kesehatan. Iya, semua karyawan sampai outsourcing juga. Supir. Ada berapa banyak? 1.800. 1.800 yang ikut. Selanturnyane kasiagayang kursi bus mudik miwah balik akehnyane 43 bus, kajangkep wenten 1.837 kursi, inggih punika 29 bus mudik kawentenan seat utawi kursi 1.232 miwah 14 bus balik, taler akeh kursi 305, sane kantos mangkin makasami sampun kadagingin. Majalaran antuk nabdabin katreptian miwah kaamanan panumpang, dane taler urati ring angga sopir wiadin kondektur antuk nglaksanayang panureksan darah miwah warih. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa miwah Ketut Heri nguningayang.